Mushana Productions. Kwonka noomanya maama, banza ogambe nawe. Ku araabe naikiriza ngu teera yahwa muhungure, otakaagusheenya. Kandi yaikiriza ngu teera yahwa muhungure nyine enshonga, nimwongyereraho n'ebintu. Yaikiriza ngu teera yahwa muhungure nimba ntaine shonga. Kushe ku araamwange, ogu tigukaaraaraho. Ninteekwa Nyowe kuguhiga. nanindeetwa kuriya, mureebe ou yaineho kw'Omukama. Mbwenu shi hati baaza hi? Nikwo kugira nti kankwete ogureebe. Hati barahi? Kya nikyenda mushangeho aha. Hoona amazima yakwata omudaara yaagwombeka aha atambuurize ngu mwereke ah'okwombeka. Eh, Kanyaruju shi twakwakiira? Nangwa nanye nakira kubashanga. Eh. Ah, Kamashaza. Ehe. Hati shi wateera mpa omudaara nonda kuteera ka bizinesi. Kandi niinye. Nangwa ni kirungi. Haa tari inye. Tiiwe? Eh, ni mukamwana wangye Komugisha. Mukamugyenzi Musinguzi. Eh. Ashi, hoona shi ku okahurira Mukamugyenzi Musinguzi shi? Ka naahuriire ngu owaabo bakaba baine esente nyingi, ngu n'abagaiga, hoona niwe ashemereire kuba naayombeka nk'ebi. Ok, ekyo nangwa tikikaabaire eky'amaani, kwonka nooreeba nkagira ngu ahungurwe teera yaahwa muramu we, yaamwanga. Nangwa n'ekyo, nooreeba ngu n'aha murimo bakamuha sente nyingi. Mbwenu mazima takabaire naakora nk'ebi mpa. Hakye ngu ahungurwe oha? Nkaba niinyenda ngu ahungurwe muramu we teera yaahwa. Yaamwanga. Yaamwanga? Ku yaamwangire, naanye ebintu naabiremera. Omudaara akaba naayombeka muhango guhikire hare, kwonka nkagira ngu aikirize muramu we ku arimwikiriza. Ati naayanga ati? Akanga. Kasheija mpa otarikwanga. Hati nikireebeka naimwe mukabitwara bityo bityo mwabitwara mpora mpora mwa. Ekirikumanyisa mukaza kubanza mwaza kumubuuza, mwaza kugaaniira nawe nk'abarikuza kusigura shi, mukaba nimwenda ngu amukwane shi ngu agire ati. Ohungura muramu we akwata bukwatsi kandi n'okuhambahamba nangwa naaba atamuhambire n'okumuhamba. Hati ka ni muramu we. Nyowe munshobera. Abantu nimwe murikubabyeyihiire. Waine amagezi. Waacurira maama. Wareeba. Reero ngu mwaza kugamba muramu. Hapana! Embeera yaaba ari gye yaakora, Nimwe mubyesire. amuhambe. Ya, N'okuta kumuhamba tikumuhamba. Nkasa ni muramu. Ah. Wagumizamu wabara Kanyaruju, wabara kutuha amagezi. Ah. Kwonka maama ahabw'enki sho enkazi yagira niiwe waitsire taata? Hoona maama mazima niiwe waitsire taata? Baana bangye, nimureeba engaro ezi? Tinkashashaga shagama y'omuntu. Nimbarahirira omu iziina rya tata na maawe abaafiire. Nibambeera tinkubaasa, tinkakikoraga baana bangye, tinkakikoraga. Ishenkazi imwe, naanye ku nkuri imwe. Nibabanteeranaho tinkakikoraga kandi imwe nimukimanya ngu tinkakikoraga. Aba kunu muriyo? Muri aba kunu. Mukazi wasiiba ota? Mwasiiba muta aba kunu? Abaana mwasiiba muta? Eish hariho enki kabataine busingye paasi. Mukazi akasaano waakareeba shi? Niiwe okareetsire shi? Niinye naakareeta naahika aha naayeta naayetoroora tinaabareeba. Mbwenu tuze kushutama hariya? Tushutame hariya tureebe. Kwonka ka mutaine busingye burungi. Naabakiira. Tushutame. Akankwatsa. Tweteraho kushutama kushutama aha tukugaaniize abagyenyi. Reetaho obudeeya aha. Muguruke omuhanda. Twagurugamu. Twihe aho mpora. Bateeke aha. Twabakiira. Nitwe twakira. Kwonka ka ninde mutaine obusingye nka buriijo omuka egi. Hariho enki? Nindeeba abaana bataine busingye, nindeeba otaine busingye. Faaza. Ziriya esente ezi wampaire. Nkombeka omudaara. Shwenkazi w'abaana aba yanshangaho. Shwenkazi w'abaana aba yanshangaho. Yaatandika kungambira ebigambo. Ngu niinye waitsire ishe-bo. Hoona mazima faaza, ekintu nk'ekyo kiryaruga kita omu mitima y'aba bantu? Hoona emitima y'aba baana eryatereera ahabw'ebigambo ebi yaagambire? Mbwenu faaza tirikumanya. Mbwenu Kemigisha, garuza omutima. Huumura. Obumwe n'obumwe omuntu ku akufa yaaba ari nk'omushaija ashwire, bagira ngu omukazi niwe yaamwita. Kandi obundi akiba akiri ari omukazi, bagira ngu omushaija niwe yaamwita. Ebigambo birabamu, amaka gashenyagurika, abantu n'okwikara n'oku barwana, n'obundi abandi baitana. Kwonka aha muheru ya byona amazima gaija gamanywa. Mbwenu Kemigisha, iwe nookimanya omu mutima gwawe ngu tiiwe waitsire baro. Guma, garuza omutima, amazima nigaija kumanyika. Reeba faaza. Wamureeba? Enguri ajwireyo. Wakugira ngu oze kugamba. Wakugira ngu ogambe no. Tindagaruke kukigamba. Kandi mbwenu imwe baana mwe, ebyo ebi mwahurira shwenkazi waanyu naagamba, ti mazima n'ebishuba. Taata waanyu akaba naanaaba. Yaagwa omu kinaabiro, yaagwa ahansi, yaateeraho omutwe, reero yaafa. Pooriisi eine byona byona ebirikukwata aha kufa kwa taata waanyu. Pooriisi ekagiiya aha irwariro ahi baatwire omutumbi gwa taata waanyu. Erikuhamisiriza ngu taata waanyu akafa akisidenti omu kinaabiro. Tinkwenda batureebe ati oriyo nooza kwashama. Tindagarukire. Nikyo oguma nooringurizayo. Oba oriya aine oha oriya? Ogwo ou aine n'oha oriya? Haza tinkwenda batureebe. N'omukazi muhango. Nkuteera ryaho. Nakureeta hanu ngu oze kwashama. Mbwenu mutakaagyenda ebi bya shwenkazi waanyu ebyo n'ebishuba, n'eby'okushiisha nyokwiimwe, eby'okubaihaho obusingye. Mwatsigaire muri efuuzi, mwine maama waanyu ogu mpaati niwe mwine omu nsi omu. Mukwatanise nawe, mumusaasire, reero kandi mubaase kureeba oku mwakutuuraho kurungi na maama waanyu ogu. Tikwe? Kandi eki nkubashaba munonga munonga, mugume mushabe, reero obwo Ruhanga ow'efaakazi okunda efaakazi na n'efuuzi naaza kuguma naabareeberera. Tikwe baana mwe? Ee, nambwenu hati naanye nimbashabaho kugira ngu tubaase okushabaho kakye. Ee, omu iziina rya Paatiri, n'erya Mwana, n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Ai Mukama Taata, Mukama Mwana, Mukama Mutima Orikwera, twakusiimira eizooba eri kandi naakusiimira eka egi, naakusiimira na byona ebi oriyo noobakorera, nangwa na ka bizinesi aka aku batandikireho ai Mukama Taata. Ei abaana baawe bariyo nibashaasha, haine ebirikubateganisa, ai Mukama. Byona ebyaba biri aha mutima, engungu eyaaba ebariho, obutakwatanisa, obutasaasirana Mukama, Bo bari kukibakorera atyo bakamanya amazima ekyahitsire ishe kandi bakasaasirana. Ai Ruhanga, baasa okuguma nooreeta obusingye omu ka egi. Abaana baawe bareetemu okusaasirana, bakwatanise, reero kandi baase kufuna kutunga ebirungi byona ebi waabateebekanisa omu magara aga, bagume bakuheereze baine okushemererwa. hati n'ebiro byona, Iwe Taata, na Mwana, na Mutima Orikwera. Amiina. Mama, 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 twaba tukunyegyere nitushaba otusaasire. Maama tusaasire, Maama tusaasire, Hati twamanya maama waitu tiwe bambe waitsire taata. Faaza niwe webale, Faaza niwe webale, Okutugambira ekizira tata waitu, Mbwenu reeba hati twamanya. Mama wange. Oh. Mama twa twareeba faaza owa Kemigisha. Faaza ari owa Kemigisha? Eh, aine mukuru w'omugongo. Bari kukorayo ki? Ah! Yaariyo naamuheereza esente. Ah! Kasha tokumanya maama. Eh. Manya eriya enju ei Kemigisha arimu. Eh. N'eya mukuru w'omugongo. N'eya mukuru w'omugongo. Mbwenu nikireebeka Eh. niwe ariyo naamusigurira faaza niwe kateerarume. Niwe.